Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. O pełna chwały, Dziewico, i najpiękniejsza Królowo, sławimy Ciebie pieśniami, a Ty je przyjmij łaskawie. Jakimi oddać słowami bogactwo Twojej dobroci, za którą Cię nazywamy najlepszą Matką Ojczyzny. Gdyż broniąc kraju przed wrogiem, zbawieniem naszym się stałaś i Bóg powierzył Ci władzę nad całym polskim narodem. Gdy ciężkie winy przeszłości poddały naród niewoli, z dawnego błędu ratując, na wolność Tyś go wywiodła. Królową jesteś pokoju, więc uproś pokój ludowi. Oddalaj spory i wojnę, otaczaj wszystkich opieką. Niech Twemu Pani Synowi i Ojcu z Duchem Najświętszym na wieki będzie podzięka. Za Ciebie, nasza Królowo. Amen. Błogosławiona jesteś, Maryjo, bo przez Ciebie przyszło zbawienie świata, a teraz pełna chwały radujesz się w Panu. Alleluja. Boże, mój Boże, szukam Ciebie i pragnie Ciebie moja dusza. Ciało moje tęskni za Tobą, jak zeschła ziemia łaknąca wody. Oto wpatruję się w Ciebie w świątyni, by ujrzeć Twą potęgę i chwałę. Twoja łaska jest cenniejsza od życia, więc sławić Cię będą moje wargi. Będę Cię wielbił przez całe me życie i wzniosę ręce w imię Twoje. Moja dusza syci się obficie, a usta Cię wielbią radosnymi wargami. Gdy myślę o Tobie na moim posłaniu i o Tobie rozważam w czasie moich czuwań, bo stałeś się dla mnie pomocą, i w cieniu Twych skrzydeł wołam radośnie. Do Ciebie lgnie moja dusza, prawica Twoja mnie wspiera. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Błogosławiona jesteś, Maryjo, bo przez Ciebie przyszło zbawienie świata. A teraz pełna chwały radujesz się w Panu. Alleluja. Z Tobą, Matko, błogosławimy Pana, który umierając powierzył nas Tobie jako dzieci. Alleluja. Błogosławcie Pana wszystkie dzieła Pańskie. Chwalcie Go i wywyższajcie na wieki. Błogosławcie Pana, aniołowie pańscy, błogosławcie Pana niebiosa, błogosławcie Pana wszelkie wody podniebne, błogosławcie Pana wszystkie potęgi, błogosławcie Pana słońce i księżycu, błogosławcie Pana gwiazdy na niebie, błogosławcie Pana deszcze i rosy, błogosławcie Pana wszystkie wichry niebieskie, błogosławcie Pana ogniu i żarze. Błogosławcie Pana upale i chłodzie. Błogosławcie Pana rosy i szrony. Błogosławcie Pana mrozy i zimna. Błogosławcie Pana lody i śniegi. Błogosławcie Pana dnie i noce. Błogosławcie Pana światło i ciemności. Błogosławcie Pana błyskawice i chmury. Niech ziemia błogosławi Pana, niech Go chwali i wywyższa na wieki. Błogosławcie Pana góry i pagórki. Błogosławcie Pana wszelkie rośliny na ziemi. Błogosławcie Pana źródła wodne. Błogosławcie Pana morza i rzeki. Błogosławcie Pana wieloryby i morskie stworzenia. Błogosławcie Pana wszystkie ptaki powietrzne. Błogosławcie Pana dzikie zwierzęta i trzody. Błogosławcie Pana
synowie ludzcy. Błogosław Pana Izraelu, chwal Go i wywyższaj na wieki. Błogosławcie Pana kapłani pańscy, błogosławcie Pana słudzy pańscy. Błogosławcie Pana duchy i dusze sprawiedliwych, błogosławcie Pana święci i pokornego serca. Błogosławcie Pana Hananiaszu, Azariaszu i Miszaelu. Chwalcie Go i wywyższajcie na wieki. Błogosławmy Ojca i Syna i Ducha Świętego. Chwalmy Go i wywyższajmy na wieki. Błogosławiony jesteś, Panie, na sklepieniu nieba, pełen chwały i wywyższony na wieki. Z Tobą, Matko, błogosławimy Pana, który umierając powierzył nas Tobie jako dzieci. Alleluja. Dziewica Maryja została wyniesiona ponad chóry aniołów, a na jej głowie jaśnieje wieniec z gwiazd 12. Alleluja. Śpiewajcie Panu pieśń nową, głoście Jego chwałę w zgromadzeniu świętych. Niech się Izrael cieszy swoim Stwórcą, a synowie Syjonu radują swym Królem. Niech imię Jego czczą tańcem, niech grają Mu na bębnie i cytrze, bo Pan swój lud miłuje, pokornych wieńczy zwycięstwem. Niech święci cieszą się w chwale, niech się weselą przy uczcie niebieskiej. Chwała Boża niech będzie w ich ustach, a miecz obosieczny w ich ręku, aby pomścić się na poganach i karę wymierzyć narodom, aby ich królów zakuć w kajdany, a dostojników w żelazne łańcuchy, aby się spełnił wydany na nich wyrok. To jest chwałą wszystkich świętych Jego. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Dziewica Maryja została wyniesiona ponad chóry aniołów, a na jej głowie jaśnieje wieniec z gwiazd 12. Alleluja. Ogromnie wesele się w Panu, dusza moja raduje się w moim Bogu, gdyż odział mnie w szaty zbawienia i okrył płaszczem sprawiedliwości, jak oblubienicę zdobną w swe klejnoty. Bóg wybrał Maryję i bardzo umiłował. Alleluja, alleluja. Bóg wybrał Maryję i bardzo umiłował. Alleluja, alleluja. Dał jej zamieszkać w swoim przybytku. Alleluja, alleluja. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Bóg wybrał Maryję i bardzo umiłował. Alleluja, alleluja. Błogosławmy Boga niebios i wysławiajmy Go wobec wszystkich żyjących, bo przez Maryję Dziewicę okazał nam swoje miłosierdzie. Błogosławiony Pan, Bóg Izraela, bo lud swój nawiedził i wyzwolił i wzbudził dla nas moc zbawczą w domu swego sługi Dawida, jak zapowiedział od dawna przez usta swych świętych proroków, że nas wybawi od naszych nieprzyjaciół i z ręki wszystkich, którzy nas nienawidzą, że naszym ojcom okaże miłosierdzie i wspomni na swe święte przymierze, na przysięgę, którą złożył ojcu naszemu, Abrahamowi. Da nam, że z mocy nieprzyjaciół wyrwani, służyć mu będziemy bez trwogi, w pobożności i sprawiedliwości przed nim, po wszystkie dni nasze. A ty, dziecię, zwać się będziesz prorokiem Najwyższego, gdyż pójdziesz przed Panem przygotować Mu drogi. Jego ludowi dasz poznać zbawienie
przez odpuszczenie grzechów. Dzięki serdecznej litości naszego Boga, z jaką nas nawiedzi z wysoka wschodzące słońce, by oświecić tych, co w mroku i cieniu śmierci mieszkają, aby nasze kroki skierować na drogę pokoju. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Błogosławmy Boga niebios i wysławiajmy Go wobec wszystkich żyjących, bo przez Maryję Dziewicę okazał nam swoje miłosierdzie. Oddając cześć naszemu Zbawicielowi, który narodził się z Maryi Dziewicy, zanośmy do Niego pokorne błagania. Wysłuchaj nas, Jezu, Synu Maryi. Jezu, Słońce Sprawiedliwości, Twoje przyjście poprzedziła niepokalana Dziewica, jak pełna blasku jutrzenka. Spraw, abyśmy zawsze żyli w promieniach Twojej światłości. Wysłuchaj nas, Jezu, Synu Maryi. Jezu, Słowo Odwieczne, Ty wybrałeś sobie niepokalaną Maryję jako mieszkanie. Wybaw nas od zepsucia grzechu. Wysłuchaj nas, Jezu, Synu Maryi. Nasz Zbawicielu, Twoja Matka stała obok krzyża. Przez uczestnictwo w Twoich cierpieniach doprowadź nas do wiecznej radości. Wysłuchaj nas, Jezu, Synu Maryi. Najłaskawszy Jezu, Ty wisząc na krzyżu dałeś Janowi Maryję za Matkę. Daj, abyśmy godnym życiem zasługiwali na miano jej dzieci. Wysłuchaj nas, Jezu, Synu Maryi. Panie nieba i ziemi, Ty zechciałeś, aby Maryja jako królowa stała po Twojej prawicy. Daj, abyśmy zasłużyli na udział w jej chwale. Wysłuchaj nas, Jezu, Synu Maryi. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Boże, Ty dałeś narodowi polskiemu w Najświętszej Maryi Pannie przedziwną pomoc i obronę. Spraw łaskawie, aby za wstawiennictwem naszej Matki i Królowej religia nieustannie cieszyła się wolnością, a Ojczyzna rozwijała się w pokoju. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego. Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.